brysur iawn yn ardal y ffermwyr ifanc ydi Elen Williams, a mae wedi rhoi chydig amser i siarad o fi chwarae deg i ti. Ti'n brysur, Elen? Brysur iawn heddi. Wythnos brysur i'r ffermwyr ifanc, Lenny, so ie. A mae gen ti swydd go bwysig hefyd, dwi'n gweld y bathodyn. Ie, so fi yw Cadeirydd Cystadlaethau Cyffi Cymru eleni. So wedyn neud siŵr bod cystadlaethau i gyd yn mynd yn dda, bod pawb yn hapus, redeg, gobeithio i amser, ond ie, cael gobeithio mynd. Ac un o'r cystadlaethau mawr bob blwyddyn ydy'r Arddangosfa yma. Ie, Federation Display, yr un mawr. Esbonio chydig am y cystadlaeth yma, te? OK, so mae hwn yn cystadlaeth am tua 5 i 6 aelod. Nhw'n gwneud fel clwb, neu, wel, dwi'n Grau'r Sir, a i wneud Arddangosfa around theme. So wedyn y theme eleni yw chwiangerddi, so nursery rhymes. So mae lot wedi gwneud pethau wahanol, so neu lle wneud lot o nhw, roed wahanol, wedyn mae rai wedi gwneud un ar arbennig. So ie, mae'n just nice i gweld rhywbeth bach o wahanol. Ond mae'r cerddoriaeth ni cael bach yn mynd repetitif, so fi'n troi nhw lawr, so lot o ddau bach yn mynd i'r coed yn lan yn ni. Fel cyn aelod, dwi'n cofio bod yn rhan o'r Arddangosfa i bethau, ond mae'r safon wedi codi a mae yna fwy a fwy, mae yna drydan o technoleg yn dod yn rhan o'r O ie, pan ti edrych nhw, un o'r lefel sirol, mae ddim yn symud, nos ydym golau, na dim chance ti, maen nhw wedi mol creadigol, mae'n arbennig. A mae yna amrywiaeth, mae fyd oes, mae yna bob math, sa'n byd yn debyg, mae'n agos? Na, fi ddim credu, mae un yn gwneud yr un peth, mae rhywbeth bach yr un peth, mae wedyn edrych yn bach yn wahanol, so ie, mae'n lyflu cael amrywiaeth gyda popeth. Ie. A wedyn pwy sydd wedi dod, oes na ffefrynnau, pwy sydd wedi fenadreth wedi bod do? Dyn nhw wedi cyhoeddi'r enillydd? Odyn, so ydyn nhw mas so enillydd oedd Pen y Bont yn Sir Gar, so nhw ddath i'r brig gyda nhw, so mae gymaint i weld yna fe, mae just arbennig i weld y dau bach a pethau, a mi welais Jack a Do, mae'r llawer yn ymwneud. Mae'r ffefrynnau i gyd na. Ie. Neu eisiau canu bron? Dau gi bach, gwni gan bach efo'n gilydd wan. Dau gi bach yn mynd i'r coed. Gadwa hynna i ti. Sôn am ganu, wyt ti'n canu, ti'n gystadlu? Ydw, so fi'n cystadlu gyda'r clwb yn y grŵp canu a danso. So flwyddyn diwetha fi o eleni, ond mae'n neis ag os yna danso ar canu, mae load arall yn blwyddyn cynta nhw ar ei sioe. So, nice way to go out from nhw. So mae'n rhaid ifanc yn gychwyn a ti'n gadael o gyd iddyn nhw. Hand over, cadwch chi mlaen. Ti'n mynd yn hen fel fi. O ie, bach rhy hen fi credu. Sorry, mae'n insultio ti. Na, Pob lwc efo'r canu. Diolch yn fawr. Pob lwc efo'r wythnos. Diolch yn fawr.